maksiat itu. Siapa yang sanggup merubah maksiat? Hai, nyang pertama, nyang sanggup rubah Allah. Tapi karena geutanyoe khalifah dalam dunia nyoe neuangkat lé Allah, maka yakni yang melarang, yang bisa mencegah maksiat itu secara nyata adalah orang-orang yang ada dalam pemerintahan. Karena lé pemerintah geuh nyan na teuntra, geuh na polisi, geuh na syaukah geuh. Man lé ulama peue teuma tugaih geuh? Tanyoe ulama, lé ulama geuteugah maksiat ngon geupeugah, nyan maksiat, nyan desya, nyan hanjeuet, nyan pulan, nyan pulen. Ét peugah sagai ulama. Leubeh bangai geuh hana mampu geuh. Sabab gobnyan kon presiden, gobnyan kon gubernur. Meunyoe teukeudi tayue teugah maksiat bak ulama, cok ulama peuék keu gubernur. Dan nyan geuteugah peue han? Karena kekuatan yang sebenarnya bak ulama. Mai tanyoe kamoe ureuëng gampông Abia bagi, kamoe kalon maksiat macam-macam tu. Meunyoe tateugah karu ngon ureuëng nyan, oleh nyan ya.